Jishu Khristawui mingli, mathang ngazin khokharum hili rāzangkahai saikorali, iwui ringkaphā salam midalei. Ithumli Varivarana kumthar sangkhami eina ngasoda, ithumli phasā kaphā sangmida, ngazin khokharum hili ithumli ringphālāk eina samphangluishit ngasak khamiwui vang Varivarali kachungkha ningshi. Ngazin hili ila atam khamiwui vang Varivarali ningshi, kala yaokahomawui pamna kha atam chikā khamiwui vang ningshiya. Arui ngazinla ithumna shumeikhada Varivarawui kharinga tui nganāngarum khavai sāsa. Bible pāmina Romans chapter 13 verses 11 to 14 chi mathālāk eina pāmihaira. Romnao kapi kasang 13, tuizā 11 wui eina haophoklaga 14 eina tangda mathālāk eina pāmihaira, ningshihaira. Ina Romans chapter 13 verses 11 to 14 hiwui eina ina topic akha khuishok haida leiya. It's a high time to wake up from sleep kajina. Kapiwui eina thuipaihaira kajina. English einava thāda Tangkhul tuili translate kasā chi, ithumna translate sāakhava kha ngateiya. Kha arui atam hina na kapiwui eina thuipaihaira, or pida khaleiwui eina na thuiulu da kahāngna. Ithumna hi kashilkha machukngarum khavai sāsa. Hi kapi kaji hi ithumwui phasāwui kapi chili kahāng maningmana, kha manglāwui kapi chili kahāngna. Chieina kapiwui eina thuida, iwui outline number 1 chili, kapiwui eina thuida tangkhamangwui otsak horhaolu kajina. Kala kapiwui eina thuida point number 2 li, kahorwui rai sāri shaksālu da kahāngna. Chieina ithumna point khani himang yangngarum khavai sāra. Khiwuivang eina Paulna Romewui shitkasangnaobing chili, kapiwui eina thuiulu, arui atam hina na thuipaihaira da khiwuivang eina hānghaokhala kaji rimeikapta machukngarum khavai sāsa. Arui Romenao hi Apostle Paulna kakapina. Khiwuivang eina Romeli pamda khalei shitkasangbing chili ana kapiwui eina thuipaihaira, thuiulu da khiwuivang eina hāngkhala jiakha, Romewui shitkasangbing hi, athum hi Varivarawui tuili sakta makhuithuiwui ji. Kala Romewui shitkasangnaobing hi, athum hi Varivarawui kharinga tuili careless sāwui ji. Kala ringda khalei mirin chi, athumwui mirin, manglārin mamataisangthuiwui ji, mararsangthuiwui ji. Kala athumwui mirin chi, ningkhangatei maleithuiwui ji. Kala mirin kharin leida maokthuithuiwui ji. Chiwuivang eina Paulna yangvālaga Romewui shitkasangbing chili, na kapiwui eina thuipaihaira da athumli chithi kakapina. Ithum shumeikhada machukngarum khavai sāsa. Paulna Romeli pamda khalei shitkasangbing chili, kapiwui eina thuipaihaira, arui kapi atam maningthura, mirin kharin leida okthuilu da hāngkhamathinna. Jishu Khrista rākhavai nganaira da kahāngna. Jishu rāra da khamaranva, Bible hiva khare kachāng kapikahai lairikna. Kharelaga Paulwui atamlila Jishu Khrista rākhavai nganaira kho da hāngkhamathinna. Ithumna 2 Peter chapter 3 verse 8 and 9 li kapā atam chitharan chili, Varivarawui vanga zimiksho shākha hi akha kathāna, kala akha kathā hi thingkha kathāna da kahāngna. Varivarawui vangva zimiksho shākha hi akha kathāna, kala akha hi thingkha kathāna da kahāngna. Iwui chi yonhaira. Zimiksho akha hi 1000 years, thingkha kathāna, kala thingkha hi zimiksho akha kathāna da kahāngna. Ithumwui vang zingkum shākha hi sāngnaiya. Ithumwui mirinli mi khipākha zingkum 200 kharingmi maleimana. Ithumna ringdala zingkum 90, 80, 80, 90, or 100, 200, 3, china saklāk eina kharingna. Hiwui alung hili Bible na ithumli hāngda khaleipava, Varivarawui vanga zingkum thingkha hi zimiksho akha kathāna, kala zimiksho akha hi thingkha kathāna da hāngda khaleina. Thākha Varivara eina ithumwui atam hi kathāda lei. Varivara eina ithumwui ningkaphaning, chukhamaja atam hi ngateihāngda lei. Ithumnava, ya, Varivara rāhaolapaiya da ithumna machuksāpai. Or Paulnala hāngda, Varivara Jishu Khrista rākhavai nganaihaira da hānga, kha Jishu aruila marāranga. Chieina ina hāngngaipava, Jishu Varivara eina ithumwui atam hiva ngatei kajina. Ithumwui ngachaili mirin kharin maleila okthuida khalei mi zangla kajipa chi rimeikapta ngahānngai. Okthuida khalei iwui mirin hi kharin maleila okthuida khalei mi zangla, purpose maleila, thāda thuilaga phazā, thāda piluihao, phone singlui, tara tā, volley vāngareo, rā game ngareo, laga thāda pamda khalei mi zangda leila, ithumwui ngachaili. Or thāda thuilaga, lui vālaga, unglaga, zat hānglaga, zālaga, kapi mi zangda leila. Hili hāngda khaleipava Paulna Romeli pamda khalei shitkasangnaobingli kahāngva, kharin leida okthuilu da kahāngna. Kharin leida maokthuibing chiva, chikathā mi chiya makannāmana. Kha kharin leida okathui mi ngasāphalungra kaji chi Paulna Romewui shitkasangnaobingli hāngmathinhaida leiya. Mikumowui mirin hi shanaiya kajili katongkhana mayāya kaji shitsanga. Mirin hi sāngnaiya kaji khipākhanala mahāngmara. Mirin hiva aman saklāka, mirin hiva shanaiya, mirin hiva atam hiva zatkahai matheimana kaji katongkhana matuiya. Hiwui ngachaili ithum machukkhamei sāsa. Romans chapter 13 verse 11 eina 12 chi ina mapāshokluimara sānga. Hi urgent call na da hānga. Arui, arui kajili, arui da kaho chili kahāngna. Rālu, thāda ara marānaolu kajipa chi maning chi. Kha mi akhali rālu da kaho chili, urgent sālāk eina, arui, chika arui, rālu da kaho chili kahāngna da hānga. Ina Khamlangli rākatharli, thang ngathor kapida leilaga, khawui mic chili khavaona wo. Thaklu dava i phaptā kaji. Thakta rest camp li kālu kaji i phaptāya. Kha khi kahāng khala kaji i phap matā kaji. Iwui ningliva thaklu rest camp li kālu da kaho chi. Thāda urgent sāna da, emergency sāna hoida iwui ningliva ramli khangamu khangashao shok chika da i machuksā kaji. Khavaola thāda thakna da vaolaga malung katungna vaohaida ila ngacheelaga petwui eina chongtālaga mi akhali phone sālaga kathā kahai khala da ngahān chitla. Chiva, khupashina electric wire phungkhavai yaron, mayarnaobingli kahona da ili phone li kahāng kaji. Da chikathāna wo ithumli Romans chapter 13 verse 11, 12 hi thaklu, thāda urgent sālāk eina kaho chikathāli kahāngna. Chieina hili hāngda khaleipava, Paulna hāngda khaleina wo. Kapi atam maningthura. Na pilaga pamkhavai atam maningthura. Thuilu. Na moreiwui eina malatranglaga, ya. Iwui mirin, nawui mirin, moreili ngaphumlaga okthuida khalei alung chili huirot haipaishina. Jishu Khrista rārot haipaishina. Thuilu. Atam maleimana. Mirin shanaiya da Paulna Romewui shitkasangnaobingli hāngkachithei tuina wo. Ithum machukngarumkhavai sāsa. Paulna theiya, Romewui shitkasangnaobingwui khangazan Paulna mathālāk eina theiya. Arui ngayā ithum machukkhavai sāsa. J.D. Howell da preacher akhana hithāda hānga. Hithāda hāngkahai tui lei, manglā, ya. Arui ina athangwui hāngda khaleipa chi, kapi kaji hi, ithumwui phasāwui pikhangaipa chili kahāng maningmana, Romans 13 hi. Kha hiva manglāwui kapi chili kahāngna, ina mathang mathang tāra sāga. J.D. Howell preacher pa china kahāngna. Manglā mathui mathukla pida khaleibing chi, kachikathā mi khala kaji chi ana mathālāk eina kapihai. Manglā pida khaleibing, thāda ithum phasāwui ngayā rālaga chothaida kapipa chi maning chi. Varivarana ithumli tangkhamang ngayā ngasāmkhui khavai atam milaga kapipa chi maning chi. Kha manglā kapi, manglā pida khaleibing chi, kachikathā mi khala kaji chi, J.D. Howell na mathālāk eina kapihaida leiya. Inattentive da first li hānghaida lei wo. Inattentive. Attention mamikhararbing da hāngda leiya. Rāzangkahaiwui ngachaili, mai mikumo sāhaoda, marakkhali, i chothaida, i phasāna ngazanhaoda, i khokharum khavāli, i attention mamikharar atam leiya. I phasā kachotna, or zākhuihaida thohaida, or kasāna i pikhangai atam leiya. Kha J.D. Howell na hāngda khalei, service alungli, khokharum alungli, attentive mamikharar, attention mamikharar mi chi manglā pida khaleina da ana hānga wo. Ina hi study sāmamānlaga, ili kachungkha machukkhui ngasak chi. Ithum mirin hi, ithumwui shitkasangnaobing hi, church vālaga, church li iwui phasā present sāhailaga, iwui ningva ara luipamli, iwui ningva ara Hongpeili, Imphalli, Delhili da iwui otpa chili machukthuihaida, iwui ningpa chi hili attention mamila ngateithuikahai atam lei. Hili J.D. Howell na hāngda khalei hi, inattentive, attention mamikhararbing hi manglāli pida khaleina da hānga. Kala kakhaneli active masākharar, ngachang makakā da hāngda leida. Ithum church rāzanglaga ngachang makā chang, Varewui kharinga tui nganākhavai ngachang makā chi. Thāda zanglaga, khangachāwui thāda service vāzanglaga kapampa china yuithuikahai, china tangkahai, active masākharar. Chikathā mi chilila manglāli pida khaleina da hānga. Kakathumali insensitive to the things of God da hāngda lei. Thāda manglārin, ithumwui manglārin, Varivarana sāngasakkhangai apong chili theitheilaga matheikhami. Yang, manglārinli care makasā. Varivarana sāngasakkhangai, Varivarana hi sālu kaji theitheilagala care makasā. Iwui manglārin, iwui manglāwui kashakazāla pai, iwui manglārin iwui pheikārla pai, i chi care masāla damn care sālaga kharingbing. Chibing chili J.D. Howell na manglāli pida khaleibing da hānghaida leiwo. Ithum machukkhavai sāsa. Ithumwui ngachaili hikathā mi zangsārala? Rāzangkahai ithumwui ngachaili, church rāzanglaga attention mamikharar, active masākharar, iwui kuingato active masākharar, connection masākharar, Varewui tui chili. Kala manglārin, iwui manglārinli care masāla damn care sālaga, khikhala maphaningla, ei, thāda ringda khaleina, i church kāda khaleina da, thāda ringda khalei mi zangla? Ithum ngayā machuksa. Rāzangkahai avāva ngarābing, ngasotnaobing, yaron ngalābing, naoshinaobing, saikora ithum machukngarumkhavai sāsa. Ithumna ngathor kathui atam chitharan chili, ithum devotion khuiya, Varewui kharinga tui paiya. Mapāranglaga ithumna pramanli, i akhama Imphal kāra jiakha ithum hi thāda ningli akhava leida. I akhama ot zatra kajiwui ningva akha lei. Leilala i alarm, iwui phone chili alarm sanghai chang, i ngathor thuilaga, i mathuirarpaishina da alarm sanglaga i pida. Alarm khonghaiakha i mapiluila thuimathukhaowa. Alarm akhon china chang i thuimathuka. I thuimathuklaga zimiksho chi sāvāki kaji ina plan sāda khalei saikora chi alarm china thuimathuk ngasaklaga ili ot sāngasaka. Chithākha maina, Varewui kharinga tui hi Vareshinaobingva alarm clock na jimo. Varewui kharinga tui hi ithumwuiva alarm na da hānga. Ithumli machukkhuiki kaji, thuimathuk ngasakki kaji, ithumli phaningkhui ngasakki kaji, mathing ngasakki kaji katonga hi Varewui kharinga tuina da hānga. Chieina Varewui kharinga tui hi shitkasanga ithumbingwui vangva alarm clock na da hāngda khaleina. Thākhava na i hina Varewui kharinga tui hili thangkachida hi hili mangaheoda leiakha i pida khalei kathāna da kahāngna wo. Ili mamathuk ngasak kaji, ili mathuimathuk ngasakla thāda kapi thāda pamda khalei dala. Chieina Varewui kharinga tui hi shitkasangnaobing ithumwui vangva alarm clock na. Chieina ithum hi atam kachida kapā darkar sai. Hi atam kachida hili connection leilaga i study kasā darkar sai da ithumli phaningung ngasakda khaleina wo. Chieina machukkhamei sāsa, Varewui kharinga tui hi ithumwuiva alarm na da hānghaida lei. Ephesians chapter 5 verse 14 chili, thuilu O kapibing da kapihaida leida. Ithumli hina machuk ngasak, theingasak jidala se, Varewui kharinga tui hina. Ithumna khayon ot sālala, morei sālala, ithumna thāda khawuila paiye, or civil law la paiye, katonga hi Varewui kharinga tui hili kazangna. Ain katonga, ina khi sāra, final authority hi Varewui kharinga tuina. Katonga hili pheisin sākapaina. Hina last authority sāhaoda, ithumwui mirinli, hi atam kachida alarm clock sālaga Varewui kharinga tui hina ili thuimathuk ngasakda leiakha, na iwui mirin chi, Vareshiwui mirin chi progressive sāda lei. I rarsang ngasakda lei, rarsang mamanda lei da kahāngna wo. Kha hili connect masāla pamda khaleiyabing chiya, manglā pida khalei mi kathāna da hāngda khaleina. Machukkhamei sāsa. Paulna aja ngayā rāzangda khalei ithum saikorali, thuilu, na kapi atam maningthura da hāngchitheida lei. Ithum machukkhamei sāsa. I Vareshina, na Vareshina. I Vareshina da thāda vāringkup kahai. I Vareshina da thāda vātangkahai pa chi masāngasakngai kaji. Kha I Vareshina, na Vareshina da iwui khangazan chi machukkhuilaga, iwui mirin, nawui mirin phaikar khamangla thangthang mataikasang, rarkasang, kala mataikasang pa chi sāngasakngai jidala sai. Chieina rāzangkahai ithum saikora machuk khavai sāsa. Athang iwui topic chi, it's a high time to wake up from sleep, ya. Arui atam hina. Kala na thuipaira, thuiulo. Na kapi chiwui eina thuipaira, thuiulo da kahāngna wo. Chieina kapiwui eina thuida ithum khi sāphalungra? Kapiwui eina thuida ithum khi sāphalungra khala jiakha, tangkhamangwui otsak chi horhaolu da kahāngna. Varivara rākhavai, Jishu Khrista rākhavai nganaira. Akhama rāra, khanaothang rāra da kahāng maningmakho. Varivarawui atam athang ina hāngkahai thāda, Varivarawui vang zimiksho akha hi thingkha kathāna. Thingkha chi zimiksho akha kathāna da kahāngna. Iwui calculation eina Varivarawui calculation ngatei. Chiwui vang eina hili hāngda khalei pava, na pida khalei chi Varivara rālo thaipaishina. Nana morei sāda khalei chi, na morei chiwui eina malatranglaga Varivara rālo thaipaishina. Jishu Khrista rālo thaipaishina. Chieina tangkhamangwui otsak horhaida na thuimathukhaolu da kahāngna wo. Ithum zingkum 2025 Varivarana somida ringphālāk eina kupsanghaira. Thāda, achakum kharing thāda ithum maringvākhavai sāsa. Mikumo sāhaoda, mi khipākha mayonmana kachi maleisāmara. Kha achakum ngarai kachāwui ningchuk, achakum ngarai kachāwui mirin, achakum ngarai kachāwui otsak thāda okthuisi chiakha, Varivarawui ningyāng khaung maleimara da shitsanga. Kha achakum ina kathāda ringsā, i machukphalungra. Achakum i kathāda tui matuisā, kathāda okthuisā, iwui ningchuk kathāsā, i machuklaga, achakum zingkum kathar kharā eina, i teomeikha dala iwui mirin step khuimamānlaga, i ngacheiphalungrali kachi pa chi, ithum machukkhavai sāsa. Tangkhamangwui otsak horhaolu kachili, Romans chapter 13 verse 13 chili, ithumna kapā atam chitharan chili mathālāk eina kapā samphanga. Hili khi mamei kapisanghaida leikhala jiakha, kakharar da hāngda leida. Ina akhashi pāluishitke. Kahor lungli okathui thāda ithum khalatta mashungrik eina zatsa, kakharar khamarip, ayet makasā khamathang, ngamu khangazai kala mikpai kashi ot masāsa da hāngda lei. Hiwui ngachaili, na i hi kakharar mi mangasālapai. I hi mili kakharar mi masālapai. Khamarip mi mangasāsālapai i hi. Ayet mangakā mi mangasālapai. I khamathang khamarangli kazat mi mangasālapai. Ngamu khangazai, or khangamu khangashao, mipai kashi, chikathā mi mangasāsālapai i hi. Thālala, hiliva specific sālāk eina point mati phangā kapihaida lei. Kha hiva alung hili mazangsālala, nawui mirinli, iwui mirinli, iwui khangazan nana theiya. Ina theiya, nawui khangazan nana theiya. Iwui khiwui area li, iwui mirin ngacheikhavai leikhala kachi, i khalattana katheina. Iwui tui matui hi mina maningchāngda leimala? Iwui ningchuk hi mi eina mazatnāpaida leimala? Iwui otsak hi mibing eina mangarumpaida leimala? Iwui mirin, iwui khamarip hina kathāda okthuida lei? Iwui khangamu khangashao, iwui malungvāt kathei, ina mili ngamu khangai, ngayet khangai, mili thāda tui akha hāngkha ngaphat khangai, chikathāwui ningchuk chi, thāda mi avavali, ithum hi, ithumwui weakness leida leira. Ithum hi machukkhamei sāsa. Hāngkahaiwui ngachai hili, athang point mati phangā chili, chi ithumwuili mazangsālala, na iwui weakness pa chi ithum phākhuilaga machukkhuikhavai sāsa. Hi mazangsākha ithum sokhami ngasāra. Kha zangsākha iwui mirin nawui mirin. Hāngda khalei Paulna athang Rome wui shitkasangnaobingli hi masālu da hāngda khalei hi, hiva alung hili zangsāda leiakhala, ithum machuklaga chithāda masākhavai sāsa. Ithum hotnāsa kachi pa chi hāngkhangaina. Paulna hāngda khalei chi, zangsākhava, hikathā kathā katonga hi horhaida, mik mathinglāk eina okthuilu da hāngda khaleina wo. Ana hāngkahai marambing chi, ithumwui ngachaili zangsākha, nawui mirinli, iwui mirinli, chithāda okthuisākhava, Paulna hānghaida khalei pava, na chi horhaida mik mathinglu da kahāngna. Na pilaga na amik khamathing thā, kharak thāda nana thui machuklaga, thāda kasāpa chi maningla, mik mathinglaga nana sāda khalei chi machukkhuilaga na horlaga, na khamathā mirin chili ringkhavai na hotnālu da hāngda khaleina. Ithum mi kachungkhana, ngashunliva i amai riteilala, i mirror yanglaga, i foundation teilaga, as hili kateonao vaoda lei, or hili i amai kaida lei, i kajal hi makhaida lei, or mayarnaobingna kuisamla pai, ithum thāda makeup kasā hi. Ngashunliva ithum hi thāda mirror mathālāk eina yanglaga, kali shoikhala kaji ithum yangda. Kha ngayā shokra jiakha, ithum mikumobing hi chaka care masāmana ya. Thāda makeup la ila chithāya. Iva ngayā shokra jiakha, apāng eina foundation hi tei. Kha ngashun shokra jiakha, sponge khuilaga teiya iva. Da iwui, ithumwui ngashun eina ngayāwui khangatei hi, mikumo, ngayā yaothui shokra jiakha, dress ta care masāmana. Kateonao kakai chi ngayāli matheimara, da ithum kachungkhana sāi. Kha ngathorli ngashunli, na i khongrao kakai kateonao sanglaga shoklu jiakha, khipākha mashoklengmara. Kha phayao kakaila pai, phone kakaila pai, longpen kakaila pai, ngayāliva, thāda, ningpa chi ngavengmei jidala. Kha hili hāngda khaleipava, nana ngashunli horlāk eina, mina iwui khamathā theiranu, or thāda iwui mathā, thāda ina hotnālaga, iwui mathākhavai, iwui kashan kachonla pai, mamathālala, thāda miwui zengruili zangkapai. Amai riteilala, kajal teilala, mamakhaikhavai hotkhanā chithāda. Iwui mirin ngashunli horkhavai hotkhanā chithāda. Na tangkhamangli nana paireklāk eina okathui thāda maokthuilu. Kha nana ngashunli chithāda hotkhanā thāda ngayā chi horhaida jiakhava, ngayāli nana pailāk eina, ngayāva khipāna theirakhala da kaphaningpa chi horhailaga ngashunwui kahor thāda na ngayālila okthuilu da hāngda khaleina wo. Hili hāngda khaleipava, ngayāliva, samkhamangbingna ngashunliva hailaga mazatrarmade. Maliphailaga kayāng khareli hailaga zatlala, tangkhamang ngayāva, thāda athumwui ningva ngavengmei chijatna, khangachila van chijatna. Kha ngashunliva hailaga mazatrarmara mikumo ithumbing hi. Ngashunliva maliplaga kayāng khareli phone masangla hailaga khipākhala mazatrarmara. Kha ngayāliva zatshapte. Kha Bible na hāngda khaleiva, nana ngashunli i chithāda mi mangāli masāmara da, nana kaphaning thāda ngayālila masālu da hāngda khaleina wo, hili hāngda khaleipa hi. Chieina ithum machukkhavai sāsa. Party kazatbingna ngashunli party mazatmane. Ngayālimang party kazatne. Shanao mayarnaobingna okathuiwui ringkaphā lumkhalaoli zatda khalei chi ngashunli mazatmade, party zatda khalei chi ngayāli zatda khaleina wo. Tangkhamang kaji hili ithum mikumobingna paireklāk eina, pailaplāk eina ithumna phaninglaga okthuiya. Kha Bible na hāngda khaleipava, ngashun thāda nana mathākhangai, horkhangai, mathā kaphā sākhangai, mathāda theiranu da hotkhanā chithāda ngayāla chithāda hotnākhavai sālu da hāngda khaleina. Vareshinaobing, ithum ngashunli open sālāk eina, tharzari eina kazat thāda ngayālila na open sālāk eina, tharzari eina zatlu chi. Nawui khamathā chi open sālāk eina Vareshinaobing, nana chi rai sāri sāsālaga zatlu da hāngda khaleina. John chapter 8 verse 12 chili kathāda hāngkhala jiakha, Jishuna athumli hāngluishita, I okathuiwui kahorna, ili kashura china tangkhamangli mazatluilākmara, kha kharingwui kahor samphangra da hāngda leide. Jishu Khristali kashurabingna kahor samphangi jimo. Jishu Khrista hina okathuiwui kahorna da hānga. Chieina ali kashurabing chiva tangkhamangli mazatluimana ji. Thākhava rāzangda khaleiyabing, tangkhamangli zatda lei mi zangsākhava, tangkhamangli ningchāngda, or tangkhamangli khamang kazālila pai, ari rai kashailila pai, zatda leiakhava, hili hāngda khaleipava, Jishuli khuisang kahaibingva tangkhamangli mazatluimakho da hānga. Thākhava na i machukrānaira. I tangkhamangli zatngaida leiakha, i hi Jishu Khrista iniwui relationship hi kathākhala chang kaji chi ina machukpaira da hāngkhangaina. Kala kapiwui eina thuipaira, arui atam hina, thuiulo da kahāng chili, iwui point number 2 chili. Kahorwui rai sāri saksālu da hāngda lei. Paulna shitkasangbingli manglāwui rai sāri saksākhavai hāngkhamathina tuina. Chieina kahorwui rai sāri saksālu kaji hili, chi khili kahāngkhala, Paulna manglāwui rai sāri saksālu kaji hi khili kahāng khala jiakha, Jishu Khrista hi nawui rai sāri thāda saksālu da kahāngna wo. Jishu Khrista hina na iwui rai sāri thāda saksālu ji. Jiakhava, Jishu Khristawui acham aram, Jishu Khristana sāngasak khangaiwui lung chili, ithum na i ringkhavai hotnālu da kahāngna. Jishu Khristana sāngasak khangai, awui character, Jishuwui acham aram, awui humble kasā, Jishu Khristawui pheokhami, Jishu Khristawui leikashi chikhami, awui character, Jishu Khristawui ara thāda na i chikathā china rai sāri saksālaga okthuilu da hāngda leiya. Ithumwui mirin hi church, Sunday liva Vareshinaobing ithum church kai. Sunday kuphaiakha Monday to Saturday va malaikahai mi kachungkha lei. Sunday ngathor eina ngazinmang Vareshi kasā thāda okthuihao. Kala Sunday maningla Monday to Saturday va mavareshi thāda okthuihao. Kajipa chi masālu da kahāngna wo. Thangkachida na ringda khalei mirin chili, Jishu Khristali na shailaga, na Jishu Khristali yangtitlaga, na shitkasang eina ngasoda na ringkhavai sālu da ithumli Bible na hāngda khaleina. Kala ana sālu kaji chi, ithum kahāng nganālaga sālu da hāngda khaleina wo. Jishuna hi sālu, hi masālu, hina phāmeiya, hina maphāmana kaji ithumli Bible na mathingrik eina mathālāk eina kapihai. Ta chibing chi ithum mikumo sāhaoda, katongkhala akhashili ithum follow masārarmara. Ina mikumo khangazana sāhaoda, i 100% i follow masārarmana. Kathā sāi chilala, ithum Vareshinao kasāda, na i hotkhanā kaji hiva darkar kasāna wo. Na i sāshap khavai, teomeikha da hotkhanā kaji hiva, na i darkar kasāna wo. Chieina ithum hotnā khavai sāsa da hāngkhangaina. Mi kayākhana, iva church kālala, mamathuklākmana. Iva church kālala, iva preacher pa hina lecture nganālala, iliva khamathuk matheimana da mi kayākhana phaningda lei. Or church kālaga, laa kathān chi iliva mamathukmana. Or piano akhon chi mamathukmana. Varewui kharinga tui hākashok chi iwui ningli mamathukhuimana da mi kayākhana chithāda phaningda leikhala kajipa chi ngahānngai. Nana, ina, mathuklaga, ning wuklung zanglaga, khokharum katharan do kajipa chi ngahānngai. Mei hiwui ngachaili thangkachida Varena nganailaga, khamathuk leilaga iwui ning wuklung Vareli hamsanglaga, khorumda khalei mi kachungkha zangda leira. Kha mi kaikhava, thāda, ning palatlāk eina okthuilaga, khikha maningla thāda, paireklāk eina Vareshi sālaga okthuida khalei mi kachungkha zangda leira. Hiwui alung hili ngahānda khalei pava, ithum hina shurda khalei hiva preacher pa chi maningmana. Ina shurda khalei chiva avali maningmana, avāli maningmana, pastor li maningmana, youth director maningmana, chaplain maningmana, preacher pa chili maningmana wo. Na ina shurda khalei pa chiva, na ina shurda khalei pava Jishu Khristana da. Thākhava na ina yanglaga, ara chipawui lecture nganālaga i mamathukmana, or chipa chi sālaga i church kāla i khamathuk maleimana da na ina hāngpairala? Na ina shurda khalei pava mikumoli maninglaga, na ina shurda khalei pava Jishulina da. Thākhava khamathukla paiya, nawui manglārin pheikar mataikasangla paiya, i pāngli maleilaga, Varena nawui khangashit relationship alungli khaleina da. Chieina machuksa, Vareshinaobing, rāzang kahaiya leikashiya avāva ngarā ngasotnaobing, na iwui khamathuk, na iwui manglārin mataikasang kaji hiya, mi akhana nali rālaga, na manglārin pheikar mataisangra ko da nali 24 into 7 nali, ana nali guideline mamirarmara. Nali ana mathānrarmara. Na i khalattana phākakhui, na i khalattana machukkakhuina wo. Na iwui relationship Vare eina iwui khangashit chili khaleina wo. Chieina ithum chithāda mamatuiasa kajipa chi hāngngai. Na iwui relationship Vareli mathep mathākahai atam chitharan chili, Jishu Khristali connection leilaga okthuikahai atam chitharan chili, na i hiva atam kachida ning wuklung zangda khamathuk eina ngasoda Vareli khokharumna, kala Vareli shaida okathuina, ithum machukkhavai sāsa. Manglāli pida khalei kachili, athang ina hāngkahai thāda, okathuiwui kapi pa chi maningmana. Manglāli pida khalei pa chili kahāngna. Okathuili pida khalei pa chila kathi maningmana. Manglāli pida khalei pa chila kathi maningmana. I ngayāli, I eina ngasotnao akha, i pida leilaga, ngasotnaopa china ili thāda, o ava thihaira da mahāngmana wo. Preigahar ngasot, thāda pet akhali pida leilala, o chinaongarā, o ngasotnao pida khalei chi, o a pida lei kachiva i thei chida, theida khaleina da. O i khara, i preiva hi thihaira kachiva i maphaningmana chidala. Phasāwui pida khalei chi. Kha a hi pida khaleina, ngasāmda khaleina kachiva i thei wo, iwui ngalemli pida khalei chi a ngasāmda khaleina, piphupda khaleina, pida khaleina kachi i theiya. Khaksui khuida khalei chila i theiya. Chi tākam eina hili hāngda khalei pava, manglāli kapi kachi hili hithāi chi. Phasāwui kapi hili khaksui khuida lei, i ngathāda lei, i pilaga kathi thāda mangathālākla, khikha mangathāla piya kachi mi maleisāmara. Yāshong ngathā kashi, wuivak ngareivā kashi, phei kating kashok kashi, apāng stretch sā kashi, da ithum thāda piya chidala. Chi tākam eina manglāli pida khaleibing hila hithāi chi. Varivarāwui kharinga tuila ala shai chi. Varivarāwui kharinga tuila ala pāda lei chi. Kala ala seihāla sāi chi. Mina kasā katonga ala kasādala chang, manglāli pida khaleibing hila. Sālala thāda khangashar pa chi malei kachi. Theilala aware masā chi. Thāda mina zatda da ava shur zat. Mina pāng kaphe da ala kaphe. Mina thuikha ala thui chi. Pamkha ala pam. Thāda sāva sā chidala chang. Kha pida khaleibingva attention mamirar kachi, active masārar kachi. Kala ava mangasharar kachi awui ning hi mangashararmana da hānga. Rāzangkahai ithum saikora ithum machukngarumkhavai sāsa. Khipāmeina iwui manglā pida leikhala? Khipāmeina iwui spiritual, iwui manglārin khipāmeina mamathukla pida khalei khipāmei zanglikhala kachipa chi ngahānngai. Mirin hiva shilāka da athang Paulnala hānghaira. Mirin hiva shinaiya, atam maleimana, thuilu da kahāngna. Ithum saikorana chi mayāya. Mirin hiva shinai kachili mayāya. Kala okathuili makaphā leiya kachila mayāya. Ithum mikumobing hi chang, okathuili makhamathā, makaphā katongkha lei kachi ithum mayāya. Katongkhawui alung hili, ya, saikorawui alung hili Jishu Khrista mangna iwui shongfana kachila ithum mayāphalungra kachina wo. Jishu Khrista hina na iwui, ya, Jishu Khrista mang hina na iwui shongfana kachina wo. Aja ngayā ithumna chi machukkhuikhavai sāsa. Jishu Khrista mang hina na iwui shongfana chimo. Katei maleimana chi. Ini iwui shongfa, nawui shongfa, ithumwui shongfa hi Jishu Khrista manga da kahāngna. Chieina rāzangda kha ithum saikora machukkhavai sāsa. Ithum church kaida Bible right li singa, left li kasingmila lei. Thangkachida church kali bag khānga. Iwui bag li Bible sangra, diary sangra, pen sangra, iwui lip balm sangra, ngalānaobing lipstick sangra, iwui hand lotion sangra, ithum mamalaimada, iwui phone sangra, ithum katongkha theiya, aware sāya. Church kali chang. Thāda ina, thāda Bible la mathālāk eina hithāda masingnaomada ithum Bible kasinglila. Hithāda mathālāk eina apāngli chichaplaga ithum church vākai. Ithum machukkhavai sāsa. Chithāda vālaga, thāda vāzanglaga, thāda vālaga mina khanganingli nganing, kapamli kapam, mina laa kasāli thāda sā, kha ning malei kaji, ning masang kaji ya, active masā kaji ningpa chi, attention mamila na ina khorumda leiakhava, Varivarāwui ningyāng khaung masāmara da kahāngna. Ithum machukkhavai sāsa. Piphup eina pamki kachi atam maningthura chi. Ithum hi piphup eina pamki kachi atam maningthura chi. Kha thui machuklaga, na i khamathā, kala na i kahorwui rai sāri saksālaga okthuiki kachi atamna da hāngda khaleina. Rāzangkahai ithum saikora machukkhavai sāsa. Ina Bible singlala, arui ina hāngkahai thāda, ina Bible khānglala, laa sālala, Khrista makazanga mirin chiva khavāt lei da kahāngna. Khrista makazanga mirin chiya khavāt akha leida lei chi. Chiwui vang eina, Khrista makazang kaji hiya, na iwui mirinli khavāt akhava leishonhaowa. Chiwui vang eina Vareshinaobing, rāzangkahai ithum saikora, ithumwui mirinli, ithumna shurda khaleipa hiva, church wui kathānabing maningmana. Ina shurda khalei hiva Jishu Khrista manga. Ina shurda khalei hiva Jishu mange. Mili yanglaga ithum khokharum, mili yanglaga ithum bichar kasā, mili yanglaga i khamathuk chi masāsei. Kha ina sāda khalei pava, i eina Varewui relationship, kala ina shurda khalei Jishu Khrista chili yanglaga, ali awui mai yanglaga i otram ngathara, awui mai yanglaga i ot sāra, awui mai yanglaga i khorumra kajiwui ning chi ithum saikora leikhavai sāsei da hāngngai. Ithum thuikahai mirin atamli, ithumna morei lapaiya, or iwui mirin, iwui khangazan china khamakhao kachon thāda ngavai sālala, khamakhao kachon thāda ngavailaga zatshon sālala, 2026 zingkum kathar kharā hi eina ngasoda, iwui khamakhaowa kashan kachon raitahailaga, iwui khamakhaowa iwui otsak saikora chi ngavātahailaga, hertahailaga, na iwui mirin phaikar khamangla mataikasang, na iwui mirin manglārin mataikasang, reikasang, rarsang khavai ithum hotnāsei kajipa chi hāngngai. Mirin Khristawui ningkachāng, Khristana sāngasakkhangaiwui lung chi ithum ringkhavai sāsei. Athang inala hāngngaira, mikumowui mirin atam shinaiya. Na iwui mirin mahāngkharar mirinna. Ina hi hāngshonna, na iwui mirin mahāngrarmana. Ithumna paola kachungkha shāya. Oh, chithāi chi, achonthang cham ishi awo akha NRGS photo vākaplaga, shim hanunglaga, kashikhamang pung akha kathāmang shimkhurli phazā ngarumlaga, ngasotnaobingli khararchan sāngarumlaga, thuikhanganing eina akui singlaga pitaowa chi. Da mikumowui mirinva, arui ithum khararchan sāda khalei mipa chi thuinganingka chieina pitalaga thikahaina wo. Da hāngkharar mirin maningmana chidala. Atam shinaiya da hāngda khaleina wo. Paulna hāngda khalei chi, ithum saikorawui vang hāngda khaleina, aja ngayā. Atam maleimakho. Tangkhamangli maokthuialu. Kha kahorli okthuilaga, na iwui mirin atam shinaiya. Jishu Khrista rāro da haipaishina, na i mashungda ringkhavai sāsei da hāngda khalei thāda. Mikumowui mirin mahāngkharar mirinna. Aramma khi shokra, akhama khi shokra kaji mahāngkharar mirinna. Chiwui vang ithum saikora, ithum mathālāk eina machuk kazak kazaklaga, Khristali ithum khuisanglaga, Varewui sāngasakkhangaiwui mirin chili ringlaga, na i khamathā khamashung chili kahaolaga ringkhavai sāsei kajipa chi hāngngaiya. Nganākhuikahai saikorali Varena somiranu, hapta sokhami hapta ngasāranu. Amen.